Subhanallah, Allar hañsé yó de uggwá tejarot asé de. Tejarot íba ki? يرجون تجارة لن تبور. Tejarot íba homi no za, borbad no za. Íba ki? Jonnotor, suwafor, Allar rizak. Allah Azza wa Jalla bonda ókkolore tejarot Allah buli ki gore? Ílla mousum de. Kiyólla bonda ókkolottu ebadot goríyore baáre mazé gali ói zagói. Óra no zagói hodún. Hodún ottu gofolot ói zagói. Hodún ottu alci ói zagói. Kiyólla insan hoóde tobiya endilla de. Cóitan asé gaar mazé, ham asé, horos asé, biyaram asé, bout dilla. Te ín zoriya insane kessú ebadottú ki ói zagói, kessú gali mikká hom ói zagói. Te Allah Azza wa Jalla mousum ane. Mousum aile mottor amottu ki ói zagói, toshdid ói zagói. Maincé daf gore, aró beci gori ebadotor mazé ai zagói. Amottu himmot ai zagói. Amottu endilla gaar mazé nochat ai zagói. Ze niki Romzanor mousum. Te amottu yá ehón ki aiccé? Romzanor mazé maincé ebadot goijjé, alhamdulillah, ruza dóijje, suwabor ham goijjé, bála ham bekkún zen gorí faijjé, Kuran foijjé. Idor mousum aiyóre kessú homi giyói. Kuran fora homi giyói, nomaz fora homi giyói, ruza homi giyói, bekkúnottu homi giyói, illa man rahimallah. Te Allah Azza wa Jalla insani. Te Allah Azza wa Jalla ki goijjé amottu? Hójor mousum ibá amottu tejarotor mousum aiyé. Allah loi tejarot goríballa. Ibá beci boro, beci boro mousum. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, إن أفضل أيام الدنيا عند الله أيام العشر ذي الحجة. Afdol din Allar hañsé Zulhójor 10 din. Etolla Allah Azza wa Jalla song goijjé. Din iín loiyóre song gorér, والفجر وليال عشر. وليال عشر. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, endilla Ikrima, aró oinno mufassirin, tabiin wa gairuhum hoódde, layalin ashr mani hoódde Allaye Zulhójor 10 din iín loi song gorér. Beci boro din de tolla. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله، العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام العشر. Hoóde honó din iínor mazé bálai gorónnan, bála ham gorónnan, din iínor mazé bála ham goródde endilla Allar hañsé fosón ar nái, din iínor dóilla. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, noóile oinno dinor mazé jihad goillé ódde, din iínor mazé, 10 din iínor mazé suwab gorónor borabor ói no faribó né? Allar hañsé endilla fosón ói no faribó né?" Hoóde, "ولا الجهاد في سبيل الله." Allahu Akbar. Hoóde oinno dinor jihad uddá ei 10 din iínor ebadotor muúntu suwab Allar hañsé. Iínor endilla mahbub, fosón, afzol no. Sóbo ya bái, jihad uddá Allar hañsé. Mane, ei din iínor mazé tui subhanallah foriba de, tui uggwá alhamdulillah hoiba de, tui ek wokto nomaz foriba de, tui hoddú nofoli ham goriba de, iínor dur foóñsi no fare. Hoóde oinno dinor jihad uddá dur no faribo. Illa hoóde manúic uggwá, إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Hoóde illa manúic uggwá nizor jan loi, mal loi, ere hoóde Allar rastar mazé giyói lorai goittó, jano cóhid ói giyói, malo Allar rastar mazé giyói. Ei tar ham yián ei din iínor bálai fúañti no faribo, yáto iínor dóilla borabor óibo, yáto fosón no faribo. Allahu Akbar. Te ibá hádis Muslim Corifor riwayat, endilla Bukhari Corifor riwayat mazé asé. Toi ene muazzaz hadirin, kiyólla eddur borkot loiye? Allama Ibn Hajar rahimahullah, tañí Bukhari Corifor mazé hádis ibá aní bade Fathul Barir mazé córa gorédde hoódde, hoóde din iínor mazé, 10 din iínor mazé ebadot ókkolor muhimmat, ummahat, ebadot ókkolor ziín niki osol asé, bekkún faa za de tolla. Ruza yó faa za, nomaz ó faa za, sodka, iín ó faa za, endilla hój ó faa za, endilla tui ar ki hoiba, bekkún faa za, kurbani ó faa za, bekkún faa za. Lekin oinno dinor mazé tui no faiba. Ruza 10 din ziín niki ahéri asé, rait iín, en boro ebadot, iínor muúntu boro no. Kiyólla? Ruzar mazé tui hój goron no faiba. Ruzar mazé tui umra gorí faille, ere umra gorí faille, lekin ere hój nai, ere hój asé. Ruzar mazé tui kurban gorí no fariba, kurban thaim no, etolla ere kurban gorí fariba. Ere dola mari faribá, Jamarator mazé, Allar hañsé fosón ham. Muzdalifa zai faribá, Minat zai faribá, Arafat zai faribá. Arafator din Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allah azza wa jallar hañsé Arafator din yián afdol din duniyar mazé. Endilla Arafator din ze niki ruza dóre, Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde 2 bosór guná maf. صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر, hoódde maf goríbolla, السنة التي قبلها والتي بعدها. Gelle bosór guná, e bosór guná. 2 bosór guná maf. Arafator mazé ze niki no za, zai no fare ikká ruza dóille. Arafatot gele de afdol yom. Arafator din yián itar kualor mazé. Toi endilla Zulhojjor 10 tarikká, Zulhojjor 10 tarikká, 10 tarikká zibá asé kurbanir din, ibá Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde أفضل أيام عند الله. Afzol din Allar hañsé din ibá. Ibár dóilla boro din ar nái. Kiyólla? Boro din kiyólla nái? Ibá يوم الحج الأكبر. Ibá al-Hajj al-Akbar or din. En óile Hajje Asgor uggwá asé. Hajje Asgor ibá ki? Umrare hoóde Nobi sallallahu alaihi wasallam al-Hajj al-Asgar, en hoiye. Hajje Akbar, Akbare hajj honnán hoiye de? 10 dinor din, kurbanir din, 10 din, din yiánore hoóde ki? يوم الحج الأكبر. En óile hajjore Hajje Akbar hoó, umrare Hajje Asgar hoó. Añára maincé zibá niki hoó 10 tarík giya, Arafator din cúkkurbar foille ibá Akbare hajj goribo hoó de faltu hotá. Ín sóhi hádis mane, ín zútha hádis. Banawati hádis mane asé. Toi maincé ki gore? Arafator din cúkkurbar foille Akbare hajj goribo maincé elan gore hoó de beci sóab, hé no zaibo, hé no óibo, hé no óibo hoó de, hukumot ín diya fore, utare ín diya fore, utare faltu diya fore, en gora fore, en gora. En hoi maincé hé cúkkurbar ibá mazé Arafator din zama goittó. Fottí hajj Akbare hajj, Allar hañsé. Fottí umra Asgore hajj. En óile tuñí zeéttu umra gorí faro goró, zeéttu hajj gorí faro goró. Hoóñtte Arafator din cúkkurbar boi no táikko. Zútha hádis loi. Toi en óile e 10 dinor din, kurbanir din, kurbaniye fa zar, tuwafo fa zar, sofaiyo gora zar, sulo hára zar, doloye mara zar, Minar mazé aa zar, Muzdalifattu foóñiccé, hodún sóab falla. Etolla ín bekkún maincóre tuñí kurbani gorí hábaiba, yá hodún sóab, ín bekkún 10 dinor bútore fa zar diya. Etolla beci boro din, Allar hañsé beci mahbub. Toi ki gora foredde? Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ar uggwá hádis or mazé Abdullah bin Umar radiyallahu anhu riwayat or mazé, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. Imam Ahmad riwayat or mazé, فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتسبيح والتحميد. Hoóde tuáñra ei 10 din inor dóri hoóde Allar hañsé bála ham goró de endilla din boro ar nái. Bála ham fosón lage de endilla din ar nái. Hoóde inor mazé tuáñra ki goríba de? Hoóde tokbir foró, Allahu Akbar. Tahlil foró, la ilaha illallah. Tasbih goró, subhanallah. Tahmid foró, alhamdulillah foró. Bolke Allah azza wa jalla taakid gorí hoór, ليذكروا اسم الله في أيام معلومات. أيام معلومات 10 din inor hoóde. Inor mazé Allar zikir goró. Allah azza wa jalla hoór de, واذكروا الله في أيام معدودات. 10 tarík lóti 13 tarík fán amottú ki hoó? واذكروا الله في أيام معدودات. Allar zikir goró. Ei din in ma'dudat zikir goró. En óile inor mazé zettú tuñí zikir beci gorí gorí fariba, tuñí beci uñsor mazé foóñsiba, sóab or mazé hédun faiba. Allaye zane hodún sóab. Tolla bái, ei takbir, tasbih, tahmid, tahlil in cóñça ham no. In asan, lekin beci boro. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, أحب الكلام إلى الله سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. أحب الكلام إلى الله أربع. Sairgwá bóle beci fosón hotá Allar hañsé. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Endilla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, سبحان الله، الحمد لله تملآن. Allar bóle mizan, sóabor mizan bórai félaibo. سبحان الله، الحمد لله foille bóri zaibo. Falta dine bóri zaibo. En motto hoile. أو تملأ ما بين السماء والأرض. Hoóde yá to asman zomin 500 bosór rasta dekón, otto zaga kúla. Hoóde سبحان الله، الحمد لله foille otto gura sóab bóri zaibo. الله أكبر. أجر عظيم. Yá to boro ki? Tahlil. Tokbir ó boro, tahlil, tahlil hoó de ki? La ilaha illallah. La ilaha illallah tún honó boro zikir nái. Illa mumkin Kuran Córif. Óibo kiyólla Kuran Córif Allar hotá. La ilaha illallah tún honó zikir boro nái. Tui zeto la ilaha illallah beci foro, eto faida. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, "أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير." Añí ar nobi ókkol añár age zetará giyé, tará bekkúne afdol zikir goijjé de ki? Ei dua ibá. Allahu Akbar. In suwab gujjari. In baqiyatus salihat, in taiza gorí suwab in tottú no zaibo. In ei din inor mazé goró. Din inor mazé hame felo. In fursot. Toi in, en óile tolla buli, ei din inor mazé tokbir gorón sunnot. Tokbir buli dui kisim. Ek kisim tokbir mutlak, ar uggwá tokbir mukayyad. Tokbir mutlak ki? Tokbir mutlak hoó de, ze din niki Zulhojjor 1 tarik cúru óiye, san dehá giyé raitta, mogorib baade, Zulkaada fúrai mottor, mogorib san dehá giyé, yían óite cúru, Zulhojjor din cúru óiye diya. 1 tarik yían óite 13 tarikor bel gole fán tuñí tokbir forat táiba de. Íbar torika ki? Sahaba ókkolottu aiccé de, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Ibá foriba, zeéne foriba. Mukayyad no, mutlak, kúla. Górot foro, rastat foro, boirat foro, tiyat foro, nerat foro, zikka. Bolke bazaror mazé, óile maincór muúntu boi dekí de, zar mazé dhoóñr dhoóñr gorí foro, yián aró sunnot mustahab, maincé hodún yián forai félaiye. Abdullah bin Umar, endilla Abu Huraira radiyallahu anhu, tará dinizone, ei din iín aile, 10 din iín aile, Zulhojjor, bazaror mazé eri dhoóñr dhoóñr gorí tokbir fore, ei tokbir hoidin fore. Maincé fúañti fúañti abas diye dhoóñr dhoóñr gorí fore. Ibá sunnot maincé no goré. Te endilla, ibá tuñí hár mojlisor mazé, góror mazé, ikká tikká dhoóñr dhoóñr gorí fore, ibá maincóre cíkai, maincóre hoiba. Ibá óilde beci Allar hañsé beci mahbub. Endilla tokbir mukayyad, mukayyad hoilé ibá tokbir ibá thaim loiyaré. Ibá óilde ki Arfator din fozoror nomaz foroz fori mottor, 13 tarikor din asoror nomaz foroz fora fán. Fottí fañs ottó foroz fori mottor, óhon óhon tokbir foriba de ibá. En óile añára ehón tokbiror thaim añárattú aigiyói goi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ibá beci gorí foriyum. Te subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar foriyum. Bolke Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, ze niki dinor mazé, من قال في اليوم 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ar uggwá riwayot mazé, يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Hoó de ze niki dinor mazé 100 motto لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ar uggwá riwayot mazé, يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير foijjé, binna foille hoó de, házoinna fán, ítara hoó de Allah 100 sóab dibo, 100 dorojat baraibo. Ar hoó de, 100 guná maf goríbo, cóitan tar dháke aái no faribó, tará Allah cóitanottú basai félaibo. Ar tattú gom no lage de sis, fosón no lage de sis, Allah tará mokruh ókkolottu basai félaibo. Cóitanottú basa fore hoó de yián dhoóñr ekkán, yáni jadu, jinnat, fuar, in bekkún cóitanottú de in, kintu basibo de yián. Inor átiyar uddé. Házoinna foille binna fán. Yá to binna foille gura din tiyar. Hoó de ita tuáre bála ham duniyar mazé honikka bec Allar hañsé hoó de gorí zai no faribi de. Illa ze hoó de e tahlil ibá 100-or uore fore de. Endilla subhanallah aró bout fozilot ókkol asé bái ain. Kuran Córif foron, ruza dóron din inor mazé. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, عليك بالصوم فإنه لا مثل له. Tui ruza dóris, nofil ruza ókkol dóitto hoó de kiyólla, hoó de ruza boro, e ruza dór boro hoó de endilla, ruzar fuán hoó de ebadot nái. Ruzar dóilla Allar hañsé endilla ebadot mahbub, ruzar fuán endilla nái de. Te endilla sodka goró, sodkai guná maf goré, azabottu basa, háñcor din sáfa goré, sodkai Allaré razi gorá. Toi kurbani hoó de yián Allar hañsé beci mahbub, kurbanir yáni gorón, e bála ami bekkún gorón, din inor mazé tazim, shiar.